Whai nō reira te iwi, ki te pānuitia mai ko wai mā ngā toa i roto i te wā e whakapāho atu ana mātou o Te Karere ki a koutou, ka hoki tōtika hāwerewere atu tātou ki Rotorua mō ngā whakamārama. Heoi, koinei te rā tuawhā o te whakataetae, nō reira kia titiro ake tātou ināianei ki ngā mahi a ngā kapa e whā i tū i runga i te atamira i te ata nei. Anei anō a Rapaera Tāwhai. E whā ngā rā o te kapa haka ko te whakaaro ia ka hōhā te tangata, engari mēnā pēnei te taumata o ngā kapa, ko ai kē ka hōhā. Tino pai tō mātou tū, i whakaheke werawera, Ai, tino pai. He rongonui nā taniwha nei o te wharekura o Rākaumangamanga mō te haka, e rua ngā wā kua riro i a rātou te ika i te ati. I roto i ngā karu o ngā kaiako, i roto tērā pea He whakaaro anō wā rātou engari kia tātou nei i runga rā i te atamira ā i tutuki pai ngā Mai te uru ki te rāwhiti, ko nā manu tīoriori o Rītana e waiata nei kia kite ai ko rātou ki te tihi o te maunga i tēnei tau. Autaia rawa, i pukukaha rātou, i whiua o mātou waewae, I kaha rawa te reo o a tātou reo waiata, he manu tīoriori, ka manu, ka mau te wehi. I te whakataetae ā-motu kua pahure, ko Rītana tērā i tuarua mai ki te piringa o Te Papa-i-ōea. Engari, he tihi anō i kakea e rātou i te rangi nei. He kaha ngā tāne mō te haka, tēnā hoki e ngā kōtiro kaha tonu mō ā rātou mea, ā rātou mahi mā te poi. Ki ōku nei whakaaro e Tino pai tō mātou mita o te reo. Taku tino wawata kia eke panuku, engari kāre au te tino mohio he aha ngā momo whakaaro a ngā kaiwhakawā. Nā reira, tērā pea ka eke, tērā pea kāore. Ka tika taua kōrero rā. Ko nā mokopuna nā rangatira mō āpōpō, inā he rangatira te tū a nā kapa i te wiki nei. Ka para Tawhai, Te Karere.